Venga, señor, dan charla el tema. Eso tiene ritmo, tiene sabor. Oigan, estilo de los hermanos Bello. Se le dice, suelta de Miguel. Voy a bailar el rol. Oye, ¿cómo dice? Escúchame, chiquita mamá, aunque no te gusten las cumbias, total ya estás aquí. Esto se le dice. Oye, mujer, ¿Qué cosa? lo que has provocado en mí. Dice. Y con el tranquilo patio, dice claro, es un reyes de extranjero. Y no entiendan la famosa sombra. Oye, mujer, Ahí está para el niñote. y yo. Ahí viene el chiquito, todos los perros de guerra. Oye, presente, gracias. Oye, los hermanos bellos, sonido de... Solo quiero darte un beso nomás. Ahí está para la famosa perinola. Ya se va la perinola. Cobijarte entre mis brazos. Y la famosa sombra. Toda la gente de El Salvador, gracias. Hoy siempre con los hermanos bellos, dice. Ahí está saludos para el gordo. Gracias, gordo. La Virgencita se va a dar más. Hoy por habernos traído un aniversario más. Y nos vemos al ratito. Allá Flor del Bosque. La presencia de mi compadre Sonido Cochongas. Sonido Tormenta. Y ahí para rellenar el ambiente, la presencia de Sonido Daños, gracias. Oye, mujer, yo me he enamorado de ti y puedo ver la miel. Anda para el tráfico de la sombra y todo lo que hermanía de la sombra ya. Hoy siempre con los hermanos de ellos, la sombra. Oye, mujer, Ahora para Rich me llegas, no que venías bien. ni cómo decir lo que yo era por ti. Ahí está para el oso. Ese oso está rudo. Y el DJ Reda Mix, mi compadre Sonido Cochonga, fue poderoso de poderoso. Ahí está mi compadre Chino, Sonido Imperio, ya presente, gracias. Cobijarte entre mis brazos. Todos mis cegados, peñas de clavijero y presente, gracias. Oye, mujer, Venga la resomanía, muy cumpleaños, gracias. Huesos 1.75 y el bilingüecitos. Voy a con los hermanos de ellos. Sonido de... Se titula Oye Mujer, sí señor. oye, mujer, Así se llama. lo que has provocado en mí. Esta para la peligrosa, todas las bellezas. Explicación. El marihuano, de su niña chiquita. Hoy les saludos para Viviana, esa ondita, esa cochinoso. Es para Felipe Rueda 18, buenas, Chucho, Manuel Metros. Hoy para el Pastelito Vázquez, la famosa Miri. Es para el Parchado, Ni cómo decir es el manchado de la sed. Hoy siempre con los hermanos de ellos, gracias. oye, mujer, solo quiero darte un beso. Ahorita para el
Nacho, que parece trompo chillador. Mira los cómo baila y baila. Ándale, Nacho. Tú sabes a qué veniste. No como nosotros de la Ruta 18. Escúchalo. Todos los hijos del quinto patio, ya presentes mis hijados pachas, leñas de clavijero. Oye, que dos, y la famosa Porrotitos. Ahí está mi compache, ese nudo, toda la gente de la Buenos Aires, gracias. Toca el disco, con sus carnales, gracias. Donde la gente de Abusón, ese Tacataca, y su amor del pecho. Hoy para las chicas del tercer sexo, la famosa Carla Greca. Hoy para los fantasmas, toda la gente de Flor del Bosque. Al rato nos vemos allá, chamacos. Las lleva bien frías. ¿Cómo decir Y otros, que lloren por ti? ahí está para la señora de Luca. Ya no nos quiso dar un café. Órale, órale. Yo nomás quiero dar un beso, chiquita mamá. Ese maragollo mío. Oye, ¿lo dice? Ven a mi compañero Kili, que está sacando brillo al piso. Ven a mi compañero Kili, no soy latino, yo nací en casa, compañero. Venga el señor Yosimar, donde anda el amigo Yosimar. Ya se lo llevaron porque quieren llevar los brazos.